Fíjate en esta escena. Dos chicos caminan tranquilamente por la calle, cuando de repente dos chihuahuas salen disparados hacia ellos, ladrando con esa actitud de matones que siempre tienen los chihuahuas. Uno de los chicos corre hacia ellos para espantarlos, y los diminutos guardianes retroceden asustados, regresando a su casa. Pero lo que los muchachos no se imaginaban era que de la puerta saldría un imponente gran danés. Apenas lo ven, con ese tamaño colosal, los chicos se quedan helados y de inmediato salen corriendo despavoridos. Y lo más gracioso es que los chihuahuas, ya seguros detrás de su hermano mayor, vuelven a salir corriendo detrás de los chicos, como diciendo, ¿y ahora qué? ¿No que muy valientes? Al final los chicos aprendieron una lección. Nunca subestimes a un chihuahua.